Ribeiro saltou do banco para fazer o segundo gol, na altura o gol que colocou o Porto pela primeira vez na frente do marcador. Boa noite, Juan. Uma estreia de sonho na Liga Portuguesa. Entrou e a primeira vez que tocou na bola fez gol. Sim, eu creio que essa era a ideia, entrar a ser um bom jogo, que o equipo se viera mais tranquilo. Y pues bueno, por fortuna se da un bonito gol que nos da el 2-1 para estar más tranquilos y obviamente trabajar el partido para lo que se venía. ¿Estaban a espera de tantas dificultades aquí no Bonfim? Sí, sí, yo creo que el partido no fue muy claro. En el primer tiempo estuvimos un poco confusos, estuvimos con un gran rival. Y pues bueno, creo que la oportunidad de gol que tuvimos las pudimos concretar y se ve el marcador un poco voltado porque en los últimos minutos el equipo de Saúl estaba en el campo de nosotros y pues bueno, pudimos aprovechar los espacios para poder hacer el tercero. Es bueno comenzar a ganar, ainda por cima, cuando uno de los principales rivales en la lucha por el título perde. Sí, sí, yo creo que era fundamental esa primera fecha. Era para todos muy dura porque era el primer partido. Pero bueno, creo que ahora vamos a estar más tranquilos, a hacer nuestro trabajo en la semana para poder afrontar el partido que se viene. ¿Y de Quintero es esto que podemos esperar? Yo creo que aparte de todo, juegue bien, juegue mal, es la entrega y las ganas de ganar, porque yo creo que ese club está para grandes cosas. Muito obrigado, Juan Quintero. As primeiras palavras de reação a esta partida do homem que marcou o segundo golo do Futebol Clube do Porto, saltou do banco praticamente na primeira vez que tocou na bola, fez um grande golo, uma estreia no Campeonato Português, uma estreia a marcar para este Juan Quintero, um jovem jogador em quem os responsáveis do Futebol Clube do Porto depositam muitas esperanças. Foi ele o autor do golo que colocou o Futebol Clube do Porto na frente do marcador, o golo que permitiu a virada, digamos assim, depois daquele penalti de Josué ter empatado a partida na altura. Tu sabes como é, tu sabes como é, azul e branco, azul e branco, azul e branco. Tu sabes como é, força Porto, Porto Alé. Oh campeão, traz mais um.